Phaidi hwnkhe friends song, puilano bisi kwtalni jotono hambai, joto nai tongnai rokno. Friends song kaisa information, ang je thannaio nongno 26-27 je Sofit ni hwnwi kaisa interview ni je notification rwmani, Office of the Member Secretary Sofit ITI Road Indranagar Agartala o interview rwjaknai hinwi samani 2 tarigo. Abo je qualification aphuru rwkha, qualification graduate nangnai hinwi je samani friends song, post tongo 15, SC ST oro tongo, ST char jona, IT skill personnel, post ni bumung, je SC ST rok hwnkhe 45 joratwi rimani hinwi je samani. Aboni je oro graduate nangnai hinwi samani. Abo o jaga tini notice ri rwkha, higher secondary pass hwnkhe no wngo hinwi sao, je kunu kaisa board ni hinwi nai. Bo jaga instead of graduate any discipline hinwi je rwjak, a jaga o tongmani, 12 pass hwnkhe no rwi manai friends song, phainai 2 tarik, Buisibar ni dino, Brihospatibar ni dino, norok thangwi rwdi, ko. Hwnkhe form to ang thanai video ni description link o rwjak. O video ni description link o bo rwi rwano friends song. Hwnkhe obono information norok 12 pass hwnkhe no rwi mannai. Tini ni paper o no nongkhor obo friends song. Hwnkhe aswkno teisa jotono hai hai hambai.